sum anchoeng ang kuch choh ong jomreah pakah monto kaich damna ka nite vithi samna ka daing dau ra tiet hai ong jomreah sum jomrieb chun dol phieki ning sathiana chun tha ong jomreah lop chaul neu ka kaich nei ka bong oy Mày tới miền Bắc nhà chưa đấy? Thank you, Mr. President. We would suggest to proceed in closed session, and then Mr. Meng could show the scars to the chamber of the parties. That is something what could be a possibility to. ចាប់ផ្ដើមគេគូនឹងក្នុងឆ្នាំបើមិនចិត្តចប់ចុងឆ្នាំដើមឆ្នាំចិត្តសំពើចុងឆ្នាំចិត្តសំពើក៏ដើមឆ្នាំចិត្តសំបីនឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមគូក្នុងនឹងគូបានមកផ្ទះថ្ងៃមួយឬសូមីក្រូពីស្តាតអូឡាំពិកគេធ្វើបន់ខូបអីគេទេដូចចូលភ្លេងនឹងថ្ងៃនោះគេឲ្យស៊ីហូបចុកឆែកច្អន់មានតាំងពីគុយទាវអូគេរែកមកពួកអារិយឆ្មាំគុកគេរែកមកឲ្យហូបដូចថាអាណោបន់គេនឹងបានហូបឆ្ងាញ់គុយទាវខ្ញុំពីអ
Đức chú của nhóm đã cú phẩm mang khai, mang ngay hơi. Đâu, hơi hơi đâu chứ nữa mà đã hơi hơi mình đâu chứ. Phẩm mang khai hơi, mang khai đâu. Nhóm ta xong mà dạ bê bây khai, khăn ông mọc tiếng. Tiếng nó có thông. Tất tưng rút ba chê mà mẹ cả lá. Cầm bú rút mà cả nát luôn. Còn nó có nhóm cho được cầm bú, bà bột bột mà. Mà chùm hô đại hiểm. Hãy nhóm xong ăn nhạt bằng hai như rút bột bột. Nhưng đã chế rút cầm nụ thọt bì rút cầm nụ bột bột đặc nhóm cụ. Khi nhóm rút đại xa cụ rút bột bột nụ đồ kê có tục sân nè, bây giờ tục sân nè. Tục là hô đó mà bầm bơ nạc ra nè. Nhóm trừ rút. ខ្ញុំសូមជម្រាបប្រសាទលោកតឡាការនៅក្នុងអំឡុងពេលដែលគេដោះលែងអំឲ្យទៅគូរូបនឹងអំទៅគូរូបនៅកន្លែងណាហើយមានអ្នកណាផ្សេងទៀតធ្វើការជាមួយអំដែរទេជម្រាបប្រសាទលោកប្រធានអង្គចក្រមគឺមានខ្ញុំ៤មួយវណ្ណាទី អឺអ៊ីមចាន់ជាងចម្លាក់ឈើ៣ជាងទូជាងសូនរូបមួយទៀតបាទហើយតែប៉ុណ្ណឹងនៅធ្វើការក្នុងកន្លែងអាគីអឺអាគីដែលចំកដាលសប្ងៃគេដាក់កន្លែងទទួលភ្ញៀវភ្ញៀវបរទេសអីចេញចូលមើលទស្សនាទរមន្ទីរគោកលូស្លៃនឹង កន្លែងនឹងជារបបហូបចុកចាប់ពីអំបានទទួលមកធ្វើជាជ្រើសរើសមកធ្វើជាជាងគំនូនឹងរបបហូបចុកយ៉ាងម៉េចដែរដូចជាអ្នកទោសដែរឬក៏របបហូបយ៉ាងម៉េចបាទសូមជម្រាបលោកប្រសាសន៍ប្រធានអង្គចៅក្រមទីទីគោរពគឺថាការរបបហូបចុកនឹងគឺគេបទូបទថយ បទូយមិនបទូសាពីហូបមកវែកទឹកបបរាវរាវមកការហូបបាយរឹងហើយមានសម្លគ្រប់គ្រាន់ឆ្មាំគុកនឹងហែកយកមកដាក់ណាកន្លែងអាគីអឺនឹងឲ្យខ្ញុំដួសចែកគ្នាហូបបាទនឹងហូបគ្រប់គ្រាន់ក្នុងអំឡុងពេលដែលអំទទួលបានជ្រើសរើសមកជាគំនូនឹងអំគេឲ្យទៅសម្រាប់ពេលយប់នៅ កន្លែងណាដែរពេលពេលពេលដេកពេលយប់នៅកន្លែងណាកន្លងមកនឹងគេថាគូហើយដល់ទៅពេលសម្រាប់ដេកយប់គឺនៅក្នុងបន្ទប់ម៉ាស៊ីនភ្លើងនៅចិត្តអាគីអឺនឹងក្រោយអាគីអឺនឹងបាទចំណុចនឹងមានម៉ាស៊ីនភ្លើងមួយកាលណាភ្លើងចរន្តក្រៅដាច់គេពិសេសម៉ាស៊ីនភ្លើងនឹង ហើយក៏ជុំមិនភ្លឹងនឹងនឹងខ្ញុំដេកនៅនឹងគេដាក់ខ្នោះអំទេឬក៏គេបិទចាក់ក្នុងដាក់ក្នុងបន្ទប់សម្រាប់ក្នុងបន្ទប់ហើយបិទចាក់សោពីខាងក្រៅដែរឬទេគេដាក់ក្នុងបន្ទប់នឹងតែគេអត់មានដាក់ដាក់ខ្នោះទេដេកធម្មតាជុំហុំជាមួយគ្នាអឹងពេជ្រវណ្ណាអៀមចាន់ផាថនចាន់ រីនីកុងទាំងអស់គ្នាអំពើនេះជុំមីខ្ញុំអនុញ្ញាតមើលរូបអឹងពេជ្រផាថនច័ន្ទប៊ូមេងវណ្ណាតអៀមច័ន្ទរីនីកុងជុំមីឥឡូវនេះសល់ដល់ជុំមីវណ្ណាតប៊ូមេងដល់3នាក់4នាក់ស្លាប់ដោយជំងឺ Thank you, Mr. President. Thank you, Mr. President. I would like to suggest to ask the court officials to show the photo on the screen. ដូចមិនទាន់ដល់ពេលទេនេះជាការដឹកនាំគ្រប់គ្រងសមនាការយើងជាអ្នកគ្រប់គ្រងសមនាការ
Om nak nong om long pel ni kadal om ke aku rup neng om mancup semua neng junjup caw semua kang kay yêu hai đục đại rít tí. Và xem chấm điểm phát sáng lục phát hiện ni ông cha cầm kiết neng an trai kiết kiết tí cơ lục cứ tha pe nong. Lúc càng kêu hơi đôi nứng đừng cười cả bài là nhóm mơ nhóm cu ru bọn thông thì mới hơi bò bò nứng hơi bà co bà chia nhóm đà này à cu anh hiện cái là mấy co bò cái mua vật thế cái thì mua rồi xuống có mỗi đôi hút nước về khi ông có cái thì mua rồi nhưng mà ta xong bằng hai nhục thoát đi ní kia ru thoát đi cầm nu nhóm cu và xong rồi mình lẹ đôi cò bò kì con chơi một thì nó nhặt nhọt thế mà mơ ông cu nó một nhặt nhọt thế hay mà một bên nào bên giúp được cái bên ngày nơi bên ngày để cọt mò nó cứ chọn bên ngày hay con đi khảo ai khảo clay để ai để clay khảo mai cho mong quý con chạy khá mơ chung cú cho nên có bà quốc nhưng mà cú hút Hồ Chí Minh khuôn chắc ai các bà chơi Hồ Chí Minh à nâng cú chơi cầm nu cà ri cà tìa à cầm nu khuya bà cú ấy miên chè bạc tà bồ nâng nông tức mà hà sầm mất cho bằng sơ bờ tà tà tay chúc xong cà ri tức lịch chân chè khi em nâng chăm cà nông có có những cụ trở nó hụt. Hay ông cặp một coi khơi tha cặp kia ra bà cọt nó giăng mạch đá nơi về ông long về để cọt một mờ ông nước non ông long về để ông cụ rụp đứng. Nhưng tâm chìm chủ nghiệp và xa lục và thiền cọt mình miền bài hại quay đom chòm chẹt nhom na na thế làm mờ pê nung tức là còn là ngày muốn đơn giản nhom khâu ấy vì nè yên chán này có ra lấy quay thế vì là mờ na vô thì vô mới mới thì vô không mau bên cả đây nữa quay thế đom nè mới na quay muốn na quay khỏi quay quay mờ nhưng cứ nhom mờ quay thế này quay đập cho đập lần đập cho đập lần làm giúp người ta chốt bơi. Cả na nhung cú nữa, cú đô ba mập trang chẳng ạ, cú trang thì pi, cú trang thì bê, trang thì buôn, bên nào mập trang trong khỏi nơi xó vừa bạt rồi, nơi sẽ làm tín thử bạt rồi. Đừng chạy bạt đây, bạt cả na đấy, khi mình đằng này. Ông chăm thay lại thêm nữa này, rồi tha ông miền ban thằng kê tí, nơi ở cặp kệ đi ra, rồi có tật mục. Này chuẩn chụp trao càng cái yêu đôi nhất ngả được không ông long pê lê quạt từ mưa ông cu nâng để quạt rì rì quạt kẹp crom rồi còn mình nu phô pin chả đau tục prui rồi còn miên bị bắt ấy chăng ta ông miên ca quạt tổng qua rồi còn thằng kết bị panh hà ni đại tế và trong chuẩn bị lô và xa lô và thiền cứ thắt tật một quạt cho thọ mà la đôi chỉ miên đi thả phái phụ lý thí từ sau sau chữ con anh nhớ mình nhớ tới khi mình mơ một con qua đằng tận một con bàn tay về mình qua chết con anh đang tiện mua kia thả qua mốc chạy mình qua chết tiện đang kỳ su nhôm chở nè nè cả sai bị phốt lúc kỳ su nhôm chở nè nhôm thả nhôm qua mốc ta qua chết con đi bất men là nơi cất cao nơi cả bài cù mơ nhóm nâng cọt là hốt đó cọt hốt vào đây mà cái chóp vào nhóm cứu đi không cọt bên chân nâng cầm nấu cái ông vịt cọt đây là prophet âm phơ vì đầm tuol từ lơ ông đại rồi thế đột nhứng tuol rồi phần thế cọt ở yên chan vài nhóm ở nhóm vì ở vài yên chan tần năng muối khi nhom đưa cho vía đưa cho vừa vì mình sẽ bài chắc hạ đôi chỉ khi nhom nâng vía mình nung
đối chiếu mình nói mình nút bạn thức chiếu mình nút mà ông đại khởi quật đã thu đầm nợ tam bây giờ kia mui thì kia mui nơi không bờ quên rồi kia a b c d e chẳng đại thế rồi có quật chồ một nơi không bờ quên đây mình ti sản xuất so với mối quật chồ trăm tay cái này để ông cù rụp tí bà chấm riết lô bá sa chấm riết bá sa lô bá thiên nhóm mình ban khởi quật ba nơi ta mà kia mui mui chứ ta có chỗ máu có bánh chất ta rưa lơ rương rú thoát bong tí mũi bọc con nó còn phốt nữa khơi những cái lái nhung cu nữa mà khơi máu là cái lái nữa nhấp nhọp cái lái xem tiếc nhưng mà đại khơi anh ấy nhìn dây tam cả bớt cho cái pì ông thợ lọp bàn khơi thà cọt bàn thôi từ đầu là cam rồi cái vị đầm vị tọp từ lơ nhẹ đầu tay xem tiếc tí bà chim rượu bà sa nhầm giấy thoi cloy nắn tích ngày mùi miên chân chị Việt Nam ký út luôn kê ký sa ký chê sôn rú đó là con dốt đầy ất ở con trai con dốt đầy ất màu chọc bạch phút chọc lòng chọc lòng muốn xây xây đi mới được có thầy à nếu bấm cao đi anh nó có thứ cái Việt Nam đó. Tao ở phụ vay mà nữa thôi tiểu đơn ca mà nữa cất mình đẹp mà chưa xuất được bao lắm cứ vừa uống thạch chế hết đó là thơ của mình khờ anh đứng về chỉ riêng muối đây phô phút quá tam nhầm trường cất cái thứ tiểu đơn ca mà tú có đăng tên á ở Việt Nam nó bắt trên biết lại một nhầm luôn tôi quật bệnh chi khôn quật ao từ bộ sản sọc cầm côn trai bà quật nứng thôi từ đồn cắm hay bà quật bệnh chi quật bệnh chi prà tâm lấy tham mạch tử ông chạm tí nó bị tâm đầy này cả bệnh chi đó bỏ được chấm buộc côn trai bà quật nó cả thôi từ đồn cắm đây tha ông ăn thay chuyên chiết Việt Nam ông bánh mày ní bà ta ní khi nhóm chôm chìm riêng bà xa lô bà thiên vì bố khi nhóm vừa lưu chụp lịch bà lăng khá rưu mũi có con ấu chi sẽ nhá đó con trai con của mình đang đến sao khi ở Việt Nam nó chênh bình năng bà lời chênh bình năng tờ chênh bình mục nhóm tờ chênh bình cả lại ở kia không cú hú chlạ năng tờ miền chiên chlạ miền chiên cú miền chiên chlạ chơ miền chiên xôn rú miền chiên cầm nụ bà vì chấm râu cũng chẳng không năng ông khơi tha ông chăm nè chăm mắm cục đại vi từ lơ nè đại an thay che thôn rụp nông vi nơi nông bờ đầu vi nà cả lai đại cọt kịp bệnh chi ao chơi riệp chăm thôn rụp nơi nông à kia nông rồi có nom trên nhà cầu bàn kề vi tọp nô bà kiểm điểm phải sang lục bộ thiền bên nóng cứ vừa đi chợ kia bấy buôn nhang toát mà nẹt mà chưng sốt chốc sốt lăng à Việt Nam nóng kia on áo rồi khi cái cây bắt đầu sinh cái cây bầm đang trời ná ở miền núi số bên kia bị cọt thế anh nóng bên này thơ tiểu đường cam nóng khi bắt hú quá rồi còn tranh ba rồi khi tập phu ở thơ tiểu đường cam nóng mà vậy tập Việt Nam luôn. Sở rộp ông Long Pêl đây là cái ôi chơi rơi ông thơ chia chiêng cùng nụ nâng ông cu ban rụp sở rộp nâng bộ màn tiền đại tứ hay rụp ấy khá ông miên buôn tiền rụp bộ phô nâng phần tay nơi xóa mùi chàng nơi không chân nam mùi bọn bầm mùi rối bát dập mùi miên ạ là móng vì mà thọt chỉ sai thực dụng đã cho mùa thả rương ong ca sẽ về nụ
Khyum baok rup thot da khyum ku nung hoy ki mơ hoy khyum chap dam yot tnam biek khwaeng doich tha khyum khang na lup bombat rup nung mon chong khoeng rup nung khyum lup khwaeng jeung bơ rup nung a ramong ki thot tong os chai pyon angkang ang reung angka sai ve nung nung om ku ban rup chraen puoh mình miền rụp cài ấy rụp tóc cả ta ấy các bà Hồ Chí Minh ấy na để ông ban gì nưng vận tải đầy lấy rụp Pol Pot nưng cứ rụp cù ban tại buồn tiền thì anh chẳng men bạc chip người ta bất may nưng như cù ban buồn tiền chẳng men vận tải cài bị rụp Pol Pot nưng miền bong thông thì mùi nưng miền cù rụp ấy xây chết đi bà chỉ miết bà ra lúc bà thiên cứ miên cú hú pha cú phong mau dì tung cú trang thông thông này bắt bắn hú bong thông tì mùi nâng này bò bò nâng này cả đây ông cú rụp nâng đạch đầy lại bị khỉa vì ông văn nát ư có rụp mùi nâng dân cú châu khỉa rụp khỉa chiêng phì nẹ cú rụp mùi nâng rứ có rụp mùi ông cú tới hay mùi chết bạn nát cụ đã trở lại cái ăn miền ai châu này bạn nếu mà chạy cái tê kháng chiến cùng nụ này bạn chỉ mới phát sang lô bạc thiên vì cả nông khi ông bán khơi bất nâng đăng bất quát miền chỉ nến kháng cùng nụ cụ so khám áo tê cùng nụ so khám áo ní tham nhóm thua được luôn anh xong ăn nhát ở quát bà con cháu có tờ rô prên cát ở khu mật lít nhóm đốt dục xài vía đàm bấy tròn đạc ở phong lò cô khẩu lơ bị chạy xài lơ nâng đàm bấy bà xài nâng chán dù mà thứ dịch thám cù rút cùng nung xò khám ai hoàn nát có mình chê cù tê có khuyên chùm điên kháng nâng tê chẳng mình thà cả cù rút nâng cứ thua đại lại vì khá nê mùi chùm điên kháng xò khám ai mùi chùm điên kháng bò khang phát bò khang rụp bò chẳng nghe bạc bất chẳng mèn thầy ông bàn lực là rụp bong thông thì môi rụp bò bò mà nhấn cứ chỉ rụp môi không chẳng nào mà rụp chẳng lái để ông bàn cù chẳng mèn tí chẳng mẹ bà xa lô bà thiên bất chính chẳng mèn mình thấy đó là cả nhiều rụp Pol Pot đại cụ đời ông bùm mê và chăng sài rụp nỉ rứ đại ông an tha rụp đại cụ đại đại ông được nông lòng phê đại ông cho cùng kháng hai cái bàn chơi rứ ở tây chi chiên cùng nú cụ rụp thạ đặc nom Campuchia chơi thập tài nô bạn lục thiên cứ bất kỳ rụp nương ngày mình ông ăn ăn tha đời sna đây đời ông đời bàn cù rụp cùng nu nơi hơi đời nọ mọi ông miền ru ru riêng miền gì vật hồ đào sập thay ni vì hết phần là mấy chứ ông ai bình dương bàn nhà ni bàn tí
អំពីការដែលហេតុផលនៃគំនូររូបមួយផ្ទាំងនេះនាំឲ្យអ៊ំបានរស់រៀនមានជីវិតរហូតដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃនេះខ្ញុំជម្រាបប្រសាសន៍លោកប្រធានគឺថាហេតុផលដែលខ្ញុំយល់គឺគូដូចដល់គូដូចអញ្ចឹងចាប់ដើមគូផ្ទាំងទី 2 ទី 3 ទី 4 ទៅ វេយាលោដល់7មករាជិត9ដោយសារមកផ្ទាំងបាទហើយត្រូវកងទ័ពរណសេរំដោះជាតិនឹងគេមកចូលមកវាយលុកនឹងក៏ពេលនោះនគរទួលថ្លៃរកខ្ចាច់ខ្ចាយបាត់អស់រត់បាត់អស់នឹងទៅណាបាត់អស់ទេថ្ងៃនោះគេនាំខ្ញុំចេញពីគុកនឹងតាណាំគ្នាចេញទៅក្រៅដើរឆ្លងជួរតាណាចេញពីគុកបាញ់បាក់ជើងអូមិនហ៊ានទេដើរដល់ត្រង់ភ្លឹង មកឲ្យងាកជើងចេញក្រៅទេត្រូវដាក់បញ្ជាគេខ្លាចងល់មន្ត្រីតុលាការដករូបនេះចេញវិញអំនៅមានឯកសារមួយចំនួនអំបានឆ្លើយលើកមុនថាអំបានត្រូវបានគេបញ្ជូនអំទៅព្រៃសរនៅក្នុងអំឡុងពេលមួយនោះគឺបញ្ជូនទៅព្រៃសរហើយនៅមួយរយៈ នៅព្រៃសរនោះត្រាប់តែគេបញ្ជូនអំត្រឡប់មកកាន់មន្ទីរសរ21គុកទួលស្លែងវិញតើមានព្រឹត្តិហេតុនេះដែរទេអំជំរាបលោកប្រសាទដូចគ្មានទេខ្ញុំនៅតែក្នុងគុកទួលស្លែងរហូតប៉ុន្តែបើជំនឿមានថ្ងៃបែកនឹងថ្ងៃ 7 មករានឹងយប់នឹងគេនាំខ្ញុំ ដើរកាត់តាមចំការដងដើរកាត់ទៅឈប់នៅព្រៃសរវាលបឹងជើងឯងហ្នឹងមករយៈប្រហែលជា 5 មិនិតកុំដឹងផ្លូវចៃអត់គមានបញ្ជាមកក៏អត់យកទៅនាំអ្នកពួកប៉ុលប៉ុលហ្នឹងនាំខ្ញុំទៅគុកព្រៃសរនាំទៅគុកព្រៃសរប្រហែលជា បានពេល 20 មិនិតទេ 10 មិនិតទេកន្លោទៅទៀតក៏ចេញទៅទៀតនឹងយប់នឹងទៅនឹងយប់អញ្ចឹងបានន័យថាអ៊ំបានទៅដល់ព្រៃសរគឺអ៊ំដោយសារការចេញនៅថ្ងៃទី 7 មករាពេលដែលកងទ័ពរណសេរសាមគ្គីរំដោះជាតិកម្ពុជានឹងចូលមករំដោះនៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញនឹងគឺអ៊ំត្រូវចាក់ចេញទៅជាមួយនឹងកងកម្លាំងនៃសន្តិសុខដែល តម្រូវបង្ខំឲ្យអ៊ំចេញទៅជាមួយគេទេមិនមែនអ៊ំទៅលក្ខណៈដីឡែកក្នុងឡំព្លេមុននោះទេអញ្ចឹងទេគឺទៅថ្ងៃទី 7 មករាឆ្នាំ 1979 មែនទេបាទជំរាបប្រសាលោកប្រធានពិតមែនចឹងហើយចេញនៅពេលយប់ប្រហែលដល់ម៉ោង 6 ម៉ោង 7 អូជើងដល់អូជើងអំចេញទៅនឹងទៅដល់ណាហើយបានអំត្រឡប់មកវិញអំអំអំកុំអញអំមើអាក្លឿងក្រហមបើមានវិញក្រហមបានអំអាចនិយាយបានបានលឺក៏អញ្ចឹងលឺតែម្នាក់ឯងទេអ្នកផ្សេងទៀតអត់លឺទេម្ដងទៀតថាអំបានធ្វើដំណើរចេញទៅនឹងទៅដល់ព្រៃសរហើយតែអំធ្វើដំណើរបន្តទៀតអំធ្វើដំណើនឹងទៅដល់ណាហើយថ្ងៃណា ដូចយ៉ាងថ្ងៃទី8ទី9គឺទី10ហ្នឹងបានអំត្រឡប់ក្រោយវិញជំរាបប្រសាសន៍លោកប្រធានគឺថាខ្ញុំចេញពីអរិញគុកព្រៃសរហ្នឹងនៅពេលយប់ប្រហែលជាម៉ោង 7 8 9 10 យប់ទៅនឹងយប់ដើរទាំងយប់ដើរកាត់ទៅរហូតដល់ផ្លូវជាតិលេខ 4ឆ្លងកាត់ព្រលឹមឡើងស្រាប់លឺរត់ក្រាស់ពួកវៀតណាមពួកខ្មែរយើងខ្មែររណសេរហ្នឹងមក
ក៏ពួកនឹងអង្គរៈអរិញកាពីកាពីទៅគុកចូលឆ្លៃនៅនាំខ្ញុំធ្វើដំណើរនឹងរត់តតតែបាត់អស់ហើយខ្ញុំក៏គេតែជ្រលតាមគេរហូតទៅពីអ្នកថាថនចាំនឹងរហូតជាប់រហូតកែបនឹងរត់បាត់អស់ហើយនឹងតាបាត់អស់វណ្ណាក៏ដោយវណ្ណាពីណាក៏ដោយនេះដៃខ្ញុំអស់នេះសល់ខ្ញុំជាប់ខ្ញុំ2អ្នកថាថនចាំ ដល់ទៅរហូតដល់អមដែរទៅសងំនៅសហការព្រៃជ្រៅហ្នឹងហើយខ្ញុំក៏មិនទុកចិត្តឲ្យគាត់ទៅសុំរបបពីសហការដែរខ្លាចគេបាញ់សម្លាប់គាត់ចោលគាត់ឈានខ្ញុំនេះមុខគាត់រហូត Some nói xong là bỏ và hốt tam phần hốt mọi cọ miên cổ na ta cổ na cốt cổ na đọc nhầm chẳng nhầm thử tranh mục hiểu có hay hay đo ngay nát ban ông từ lọc một bính từ lọc một thoi còi bính chim đi bắt xa về núng cứ văn nát mà đo phần bình môn nhầm ពួកវណ្ណាពួកប្រធានអង្គពេជ្រហើយនឹងរីនឹងគង់ឬអីនឹងមកដល់បំពេញមុនខ្ញុំតែខ្ញុំគេតែធ្វើដំណើរតាមពួកគេរហូតទៅដល់ខេត្តពោធិ៍សាត់ពេលនោះវៀតណាមរុករៀបត្បាតពេញភ្នំពេជ្រជួបខ្ញុំថាធនចាន់ក៏នាំមកនៅឆ្វាយដូនកែវអង្គភាពតបវៀតណាមនៅប្រចាំការក្នុងកងតបពិសេសគេនោះកងពលគេនោះ ໂດຍຊ່ວຍຈໍາສະໄວອຸນກາຍສົກສະໄວອຸນກາຍລຸງໃຫ້ឲ្យខ្ញុំບໍາລາຍການງານປະວັດອັນເດຈະລໍາຄົງລະບົບສາທານະລັດປະຊາທິນິດກຳປູເຈຍກະນັ້ນທີ່ឲ្យខ្ញុំໄດ້ຖືການໃນຂາຍປູສັດຈໍານຽນການຄັງໄວອັງກະລີເລກປີເປນັ້ນខ្ញុំໄດ້ຖືການໃນສະຫຼາຂາຍປູສັດຈະຫມួយຈະໄວຂາຍຮູ້ສຣິງກອງຮຽງຈຽບທຽນມັນທີ ជាកត្តាការឡាយខែតកងហៀងឥឡូវនឹងនិយាយពីរឿងប្រពន្ធអំវិញមិញអំបាននិយាយរឿងខ្លួនឯងរួចហើយហើយដោយសារអំប្តឹងហ្នឹងមានទាំងពីរបើន័យថាអំប្តឹងអំពីអំដែលត្រូវទទួលរងនៅទរណកម្មដោយអយុត្តិធម៌និងអមនុស្សធម៌មកលើអំនៅក្នុងអំឡុងពេលនៃការចាប់ខ្លួននិងឃុំឃាំងនៅទីនោះឥឡូវនិយាយពីរឿងប្រពន្ធអំវិញ ចាប់តាំងពីពេលដែលចាប់បញ្ចូលទៅដល់ក្នុងមន្ទីរសន្តិសុខស21ហើយថតរូបនិងសួរប្រវត្តិរូបរួចហើយដាក់ខ្នោះនិងរុំមុខបញ្ជូនទៅមន្ទីរឃុំឃាំងតើតាពីពេលនោះមកអំដែលបានដឹងឬក៏ទទួលព័ត៌មានពីប្រពន្ធរបស់អំទៀតដែរឬទេ បាទជំរាបប្រសាលោកប្រធានពីពេលដែលចងមុខឲ្យយុទ្ធដាក់ក្នុងអរិយបន្ទប់រួមនៅខាងលើនឹងបន្ទប់រួមនឹងតាំងពីនោះខ្ញុំបាយប្រពន្ធខ្ញុំរហូតតាំងពីនឹងទល់មកថ្ងៃនឹងមិនដែលឃើញមុខប្រពន្ធយ៉ាងម៉េចមិនដែលដឹងតំណឹងយ៉ាងម៉េចទេដឹងតំណឹងដែរពីថ្ងៃនោះខ្ញុំកំពុងគូរហូបប៉ុលពតហឹមហុយគេជាប់ជាមនៅក្នុងអួយក្បែរនឹងគូនឹងគេថាណាប្រពន្ធណែឲ្យធ្វើស្រែឲ្យ ខ្ញុំនឹកថាខ្ញុំនឹកអីមិនចេះគេមកប្រាប់តំណឹងអញ្ចឹងតែគេយកទៅវាយចោលហ្នឹងនឹកក្នុងចិត្តទេមិនអោយគេឌឺទេនិយាយហ្នឹងធូរខ្លួនឯងសឹកក្នុងពោះខ្លួនឯងថាប្រហែលជាគេវាយចោលនឹកឃើញអញ្ចឹងធម្មតាធ្វើស្រែដូចខ្ញុំអញ្ចឹងក៏នឹងដូចគាត់និយាយដែរក៏ថានេះថាតាគុំដូចធ្វើជីស្រែអាចធ្វើជីស្រែមួយហ្នឹងខ្ញុំ ដូចមានអំពើអាដែងការអារម្មណ៍ក្លុកក្លួលភ័យដែរអូខំគូណាស់ខំមួយថ្ងៃបានតែសរសៃសក់មួយរបស់ខ្ញុំគូដែរអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំសូមពយាពេល 3 ខែក្នុងមួយផ្ទះតើអ៊ំដឹងអំពីជោគវាសនានៃប្រពន្ធរបស់អ៊ំនឹងថាគាត់យ៉ាងម៉េចដែរ បាទ
បាទសូមជម្រាបលោកប្រធានគឺថាជោគវាសនារបស់ពួនខ្ញុំមិនដឹងជាយ៉ាងណាទេដឹងគេឈួតជារឿងកម្មរូបភាពបែបណាទេខ្ញុំបែកមុខគ្នារហូតចាប់ពីថ្ងៃដែលខ្ញុំចូលទៅកជប់រួមក្នុងវិញកន្លែងឃុំឃាំងកជប់រួមនឹងបែកគ្នារហូតទាល់ឥឡូវមិនដែលបានដឹងដំណឹងពីគ្នាយ៉ាងម៉េចទេ គាត់យើងគិតមើលថាតើគាត់ស្លាប់ឬក៏ត្រូវគេសម្លាប់នៅក្នុងមន្ទីរសន្តិសុខស.21ឬយ៉ាងម៉េចជំនួយរបស់លោកប្រធានគឺធ្វើឲ្យខ្ញុំនឹកឃើញឡើងវិញចង់សួរទៅលោកកាំងហ្គេអ៊ីវហៅដូចនឹងផងតើគាត់ឲ្យកូនចៅគាត់កំទេចពាក្យថាកំទេចសម្លាប់នឹងគឺសម្លាប់នៅក្នុង មន្ទីរស.21ឬក៏នៅជើងឯកឬក៏នៅកន្លែងណាដើម្បីខ្ញុំយកប្រធាននេះនោះមកបណ្ដោះសតិឋានអុជចំណឹកនឹកគុណធ្វើបន់ជូនទៅបញ្ជូនទៅគាត់បាទនឹងគាត់មកចង់ដឹងចង់សួរដល់ប៉ុណ្ណឹងទេអញ្ចឹងអ៊ំអត់ឆ្លើយនឹងសំណួរខ្ញុំទេហើយអ៊ំទុកសំណួរនេះសួរទៅជនជាប់ចោតវិញអញ្ចឹងមែនទេ ông mình tha ông miền rụp thọt của quân và ông đại miền chúng mua tha chúng mua dướn hờ mật thi như ông nom vô rụp thọt nâng mộc chỉ mua tí hay rụp thọt nâng thọt nâng bên nà xong chỉ mới phát sáng hello bà thiên rụp thọt nhóm vô mau chỉ mua nơi chọp nâng khuôn ចង់ខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតសូមការបង្ហាញរូបថតនឹងថតនៅពេលណានៅក្នុងអំឡុងពេលដែលគេថតពេលដែលចូលចាប់ខ្លួនហើយបញ្ជូនចូលទៅក្នុងគុកមទី21ហើយឬក៏ហៅថាគុកទួលស្លែងនោះឬក៏រូបថតដែលអ៊ំថតជាមួយគាត់តាំងពីអនុស្សាវរីយ៍ពីការថ្មីថ្មោងមក ខ្ញុំជម្រាបប្រសាសន៍លោកប្រធានរូបនេះគឺពិតជាថតនៅអំឡុងពេលដែលខ្ញុំថតជាមួយគ្នាមួយខ្ញុំថតមុនក៏ថតក្រោយមានអត្តន័យគាត់នៅនេះស្រាប់មន្ត្រីតុលាការដាក់យករូបថតពីអ៊ំមេងហើយដាក់បញ្ចាំងនៅលើអេក្រង់ទូរទស្សន៍ អ៊ំប្រពន្ធអ៊ំនឹងឈ្មោះយឿនហៅមិទ្ធីតកូលគាត់ឈ្មោះអីទេអ៊ំតកូលប្រពន្ធរបស់អ៊ំហើយកាលនោះគាត់មានអាយុប្រហែលឆ្នាំដែរសូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកប្រធានគឺថាគាត់ឈ្មោះតកូលគាត់ឈ្មោះម៉ាយឿនហៅសមមិទ្ធី កាលពីថតរូបនឹងបានន័យថាកាលពីអំឡុងពេលដែលគេចាប់ខ្លួនចូលគាត់ទៅដល់មន្ទីរសន្តិសុខស.21នឹងគាត់កាលនោះគាត់អាយុប្រហែលនៅអំឡុងពេលដែលគាត់ថតរូបនេះគាត់មានអាយុប្រហែលឆ្នាំបាទសូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកប្រធានកាលនោះប្រហែលជារវាង 25
ខ្ញុំកាលនោះអាយុ 25 ឆ្នាំមន្ត្រីរដ្ឋការដកយករូបនេះចេញវិញ ឥឡូវនេះរឿងផ្ទាល់ខ្លួនអ៊ំហើយនឹងគ្រួសារអ៊ំយើងបានសួរចប់សពគ្រប់ហើយឥឡូវនឹងសំណួរបន្តទៀតថានៅក្នុងអំឡុងពេលដែលអ៊ំបានទៅជាប់ឃុំឃាំងហើយក្រោយមកអ៊ំបានត្រូវបានជ្រើសរើសជាជាងគូគំនូររហូតដល់ថ្ងៃ 7 មករាឆ្នាំ1979 ដល់អង្គសហបណ្ណការបានដឹងអំពីបញ្ហានោះសូមអញ្ជើញអ៊ំខ្ញុំរៀបរាប់ថាការដែលខ្ញុំគូនៅមន្ទីរអាគារអឺហ្នឹងកន្លែងគូរូបថតប៉ុលពតហ្នឹងខ្ញុំក៏លើកមើលតាមច្រឡំមួយឃើញបញ្ជូនកងទ័ពវៀតណាមមកទាំងខ្សែខ្សែចូលអាគារអាហើយនឹងកងទ័ពរំដោះអឹកច្រឡំកងទ័ព ខ្មែរក្រហមនឹងទាំងខ្សែខ្សែចូលមកអានឹងខ្ញុំមិនបានឃើញគេធ្វើទរនកម្មចំពោះមុខខ្ញុំផ្ទាល់ទេប៉ុន្តែលឺតែសម្រែកលោកអើយជួយផងលឺអើយជួយផងការវាយដំច្រំធាក់ជុំវិញនឹងជុំវិញអាគារគុកជួរស្លែងមិនបានឃើញទេតែលឺសូរសម្រែកយំស្រែកហៅម៉ែជួយផងខ្ញុំងាប់ហើយមិនសូរទេចឹង ចុះទិដ្ឋភាពដតីទៀតដូចជាអំឡុងពេលដែលអ៊ំជាប់ឃុំឃាំងនៅក្នុងបន្ទប់រួមតើអ៊ំដែលបានឃើញមនុស្សស្លាប់នៅក្នុងអំឡុងពេលនៃការជាប់ខ្នោះជើងនឹងដែរទេនៅក្នុងបន្ទប់អ៊ំនោះហើយបើឃើញឃើញញឹកញាប់ដែរទេសូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកប្រធានខ្ញុំបានឃើញជាងមែនដេកទល់ក្បាលខ្ញុំចេះកន់នោះខ្មៅ រៀងខ្មៅរៀងមានមិនជាខ្ពស់ធំណាស់ណាទេរៀងអត់មានអត់គេហៅមានអត់មិនខ្ពស់ជាងខ្ញុំគេហៅមានធុនកដាលខ្មៅហើយអាយុប្រហែលជារវាងប្រហែល ក្លាប់នេះយើងប្រឆាត់នេះងំនឹងគុកនឹងគតុបរួមនឹងដល់យប់បានគេយកទៅកប់នឹងកប់ឯណាទេកប់មិនឆ្ងាយពីនឹងទេទូថ្លៃនឹងម្នាក់នឹងពីពេលគាត់ស្លាប់មានមនុស្សស្លាប់អញ្ចឹងទៅរហូតដល់ពេលទេទៅយកសពនឹងដើម្បីដោះចេញពីខ្នោះហើយយកទៅចេញក្រៅយកទៅកប់ឬក៏យកទៅដុតនឹងឃ្លាតប្រហែលជាប្រមាណម៉ោងទៅ บ่ภาจะខ្ជុំមើលខ្ញុំឃើញតាំងពីថ្ងៃម៉ោង 6 ម៉ោង 7 ដល់ដល់យប់ហើយមិនដឹងឯងកាលនោះខ្ញុំភ្លេចហើយពេលមកបាត់បាត់ពីកន្លែងហ្នឹងគឺយកទៅកប់នឹងកប់ឯណានឹងយកទៅស្មារណាអត់បានដឹងពីព្រោះវាកាលនោះខ្ញុំដេញនៅក្នុងខ្លោះនឹងយកស្មារណា ហើយអ៊ំបានកត់តម្កល់ឃើញទេនៅក្នុងអំឡុងពេលជាប់ឃុំឃាំងជាមួយគ្នានោះព្រោះអ៊ំជាប់រយៈពេលច្រើនអ៊ំជាប់ខ្នោះជាប់ឃុំឃាំងហ្នឹងនៅអំឡុងរយៈពេលច្រើនណាស់មុននឹងគេបញ្ចេញអ៊ំមកធ្វើជាជាងគំនូរនោះសំណួរសួរថាអ៊ំបានកត់តម្កល់ឃើញថាមនុស្សដែលគេចាប់បញ្ជូនទៅចូលនៅក្នុងដាក់ខ្នោះនៅក្នុងបន្ទប់ឃុំឃាំងជាមួយអ៊ំហ្នឹងបញ្ចេញទៅក្រៅជាញឹកញាប់ហើយបញ្ចេញទៅមិនដែលឃើញ
mình miền đi mà đây tha bị chun tới xua chậm lái hay khơi bị chun tới lọt mà bình sum chấm rệp phát sao lô phát thiên khiom nị dây tam phật thang thọ miang cứ khiom nị dây tam cả phật cứ bị chun tới lan khơi đất tranh tới đại khơi tới lọt mà bình khơi mà nư hai mươi năm trước khi ông vay xuôi dùm lại hỏi cái chút lưng khẩu mà chán như mình thấy đắng phong và nâng cái chút lưng khẩu mình đắng thì vẫn là không cầm long phê được trong thì mà nâng cái lại cái tôi bị luôn nâng mà lại khơi mau với nhá là lại mình nâng lại để lọt được vài cái nó khơi các bạch chân cho tập hiệp xây tiết để chia miền tập hiệp này ca xây manu để tham manu nâng về đạo ruồi mà này cho scom pi đạo manu ruồi hay miền ca xây giờ mà đạo rót dân rồi có xây pi cái này khung khang giờ tới xuôi chậm lời ấy chẳng ta ông miền khơi tập hiệp nâng đại tí kim riệp sa khi nhom ban khơi nhà rùm nâng bật mền khơi mà nướng cơm đại trương về về hãy khinh tròn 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 đại ruột này chẳng hãy trương ruột này chẳng hãy chuột chuột sơ chơ sáng tam mà đây phải lo đại tam phải lo chưa nướng sáng được chuột chẳng trương chẳng phi đại phi đang lơ chẳng khinh cắt tam cái bài à kia nhom cù ruột thoát phò phò nướng cù ruột phò phò nướng nhom bằng hai mơ trả mới nướng mà đó tụt tụt hăng ờ họ đòi mở chút bất tiếp chân online mới khởi nhảy ra khởi mà plan nó khởi sang đi chụp có mình tên đau mà đuôi chứ đừng mau bia kia mùi na đấy khi mà đăng hay cái say nó say không mau chứ nó có say mà nu rú à, cho ông đây cho ông trường chẳng xong chủ đề phát ra nâng mình men không mau chứ cứ mình nu rú nó đòi bằng hàng chặt tăng phu sắp cả hết hết đại cát tam năng trăm cho đòi một lán từ lẽ lên lán phu thôi lán để trăm một cục luôn lán trên nhà năng châu lưu sâu thì thật mình chụp tới từ phu ông nơi chụp nói nắng đôi chưa chụp ba đá hay dân trong đăng tha ca đề rọt dùn đặc nẹt tổ chênh từ cầu hay ông đi dây tha mà dụng thuộc lư vấn đề ca đặc chia tu từ nâng đặc tiếng thằng ngày tiếng dục rồi cái đó bị dục hơi bàn miền đặc lán đặc nẹt tổ chênh bị so một phầy muối rồi có khi ở miền cầm lọt bị lê ná có miền ca đặc nẹt tổ chênh bị mình tìm xong một phê mùi đè hỏi mình khơi từ lọc một bên gì cứ mình đã đặt chân bà chuẩn bị phát sao lục thiên cả nâng khá nhóm nơi khá nông cốc đấy nơi lơ bà tốt bà luôn nâng khá nông bà tốt đời lấy nâng kì vai xuôi chùm lại hỏi có lưu xô là xa nô làm chân nâng làm châu mình bàn khơi to phần này chứ là luôn còn nó lưu xô thì thật làm chân làm châu bên trên này mình nuôi nó tô có khi mình đã khơi giờ mấy đây khơi những khơi nó không phê được nhom cu ủ pol pol thế để lụi mưa khơi say thì cứ lúc nhom khơi chẳng mềm vừa tới bỏ lừa làm pro thôi à làm nó chụp một cục luôn phần đại về nước rồi về giúp được về thằng ấy bị pro che phan nhà dừng kết mới phan nhà bỏ đồng miên để dừng thư ca sạm na ca chia ra hai miền miền phan nhà pì đề dương tự tu miến thì mũi cứ ca chỉ tu tứ nông ca đặt mình nuốt chân chứ cứ nơi bị dục mà nơi thay tự đo cái lấy chương ấy rồi đặt bạn ca nông ca sầm lấp nơi bị dục ní cứ pho đầm miến đây ông dùng đây ban đập ban được không tự động rước nông ca đánh đau cái lòng một ní phải nhà mùi phải nhà thì pí cứ miến chìm lời mùi ai chìm lòng ống rồi có ông pì nẹt muốn nhưng mình chấm cứ nơi không ông lòng pì để quạt đo tự khay cắm quạt ban trả lời giải thả về đại ruột nơi khăn ông tì nu cứ cà ruột bọc cọt nứng p
ពេលព្រឹកឡើងនឹងរហូតដល់ម៉ោង12យប់កាលបដល់ផុតដល់ម៉ោង12ហើយគាត់សង្ឃឹមថាអាចរស់មួយថ្ងៃទៀតបានន័យថាការបញ្ចេញមនុស្សដើម្បីយកទៅសម្លាប់នឹងគឺពីម៉ោង12យប់ទៅទល់ភ្លឺនឹងកម្រមានណាស់មានពេលប្រលប់ប្រលប់ទេតែគេដកមនុស្សចេញយកទៅសម្លាប់អញ្ចឹងរបត់ 2 នឹងដែលយើងចង់បញ្ជាក់ចំណុចនេះច្បាស់ថាតើអំបានទទួលព័ត៌មានឬក៏ដឹងថាពេលដែលគេសែងមនុស្សមិញដែលឈឺខ្លាំងដើមរួចធ្វើដូចជ្រូកនឹងយកទៅដាក់ឡាននឹងនៅពេលយប់ឬក៏នៅពេលថ្ងៃ But some Jimmy Pasan Lopatian Penning, Yup him man current day, good pay tonight, him the cool pot, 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 pay tonight. I came on from Bible Moon, Mount Lapanung. The Kim Kernum, the wheel by Mount Bumboon Bumboon Mount Lap. Tam Tom Nai, Rodjun, the Joel Moduck Manu, Duck Natto, Chang Turnin, K Madal, Aki, Mok Aki, the Mong, the Goki Chup, no cloak and crowd, can count, like Aki Erne, can count, cloak and count, a song of Pay Moyne, the Goki Chol, the Duck, no kitten, a clang, Aki, Bay, Rico, a say, Aki, a go, the Goko, a call, call, goni. បាទខ្ញុំជំរាបលោកប្រសាភិរិទ្ធប្រសាលោកប្រធានគឺរឿងឡានដឹកអ្នកតោចចេញហ្នឹងដែលខ្ញុំឃើញសាយដូចជួងនៅពេលថ្ងៃប៉ុន្តែឡានចតហ្នឹងគឺចតនៅខាងក្រៅអាផ្លូវខាងក្រៅខ្លងទ្វារហ្នឹងអត់មាននៅក្នុងបរិវេណទេឡានអត់ចូលក្នុងបរិវេណទេនៅតែខាងក្រៅហ្នឹង ក្រៅពីនេះអមមានបានកត់សម្គាល់នៅទស្សនភាពឯណាផ្សេងទៀតទេនៃបុគ្គលិកមន្ត្រីស.21ប្រព្រឹត្តទៅលើអ្នកទោសផ្សេងទៀតជំរាបសួរលោកធានដែលខ្ញុំគូនទូសឡៃពេលគូឃើញគេបណ្ដើរអាអ្នកទោសស្រីស្រី នឹងពោះផៅនឹងអីឃើញដើរចិត្តក្រុមតតគ្នាໃສໃສដូចគេនឹងគ្នាវានឹងអង្គរៈໃສໃສនឹងឆ្មាំការពារនឹងយកជើងតតគ្នាធាក់គ្នាហើយដើរលឿនដើរកាត់តាមមុខរែងអាគីពី B ទៅកាត់តាមរែង ពីជើងទៅត្បូងនិយាយឲ្យខ្លីទៅពីអាគារអាទៅអាគារដេកំដឹងគេដាក់កន្លែងណាកន្លែងណាទេគេគាត់តែឆ្លងកាត់គេវៀងទៅណាកំដឹងទេសំណួរចុងក្រោយអ៊ំនៅពេលដែលមុនអ៊ំចេញជាមួយនឹងអ៊ំណាតឬក៏អ្នករស់រៀនមានជីវិតផ្សេងទៀតហ្នឹងចេញពីបន្ទីសន្តិសុខស.27នៅថ្ងៃទី7ខែមករាឆ្នាំ1979 តើអមបានកត់សម្គាល់ឃើញថានៅក្នុងអគារនៃមន្ទីរសន្តិសុខស.21ហ្នឹងមានសេះសល់មនុស្សនៅទីនោះដែរឬទេសូមជំរាបប្រសាលោកប្រធានពីព្រោះថានេះជាសេរីភាពអ្នកជាប់គុក គេមិនដែលឲ្យយើងដើរដឹងកលុកកលៀតទេតែឲ្យឃើញខ្ញុំឃើញទេដឹងជាមនុស្សឬក៏អត់មនុស្សបើវិន័យគេតឹងណាសូមបីតែណែនណែនពេញអាគារហ្នឹងក៏មិនដែលលុយចូលមកអឺដែរស្កាត់ឲ្យឈឹងសំណួរសួរចេះទេអ៊ំសួរថ្ងៃថ្ងៃចុងក្រោយថ្ងៃចុងក្រោយហ្នឹងវាមានក្រោយមកទៀតបាន បានសល់ទុកនៅមិនខ្មោចដែលស្លាប់លើក្រែដល់រហូតដល់14នាក់ហើយសាក់សៃខ្លះថា10នាក់ហើយជន់ជាប់ចោតបានឆ្លើយថា4នាក់គឺពួកយោ8 4នាក់ហើយនៅក្នុងហ្នឹងគឺអ្នកដែលរស់រៀនមានជីវិតឯអ៊ំដែរគាត់បានសង្កេតគាត់សម្គាល់ឃើញមានលឺសម្លេងហើយនឹងមានឃើញកម្រើក
chia sẻ máu chia khắp ba giấc mơ bị dùng ngay tới thang miền thoa khơi mình nu muốn nâng chạy tranh tư anh chẳng thì anh chẳng thùng nuôi xua tha về đây tranh ông tranh tư nâng ta về miền ai tất tập hiệp nam mới để ông tự tu bỏ ở miền máu tham miền mình nu rứa có khắp miền sùng nuôi xua ta bận năng thì dây đốm xua ta mùi tháng ngày đi cứ tháng ngày bẩm bờ khai mẹ gara cho năm chết tầm bốn môn bê ôm chạ chanh pi môn ti xoắn ở sọc xò mà phây mùi ta ở miền ca cọt tầm quá tha miền mà nụ hôn nơi đài rửa tế rửa cơ ọt ọt miền tì xâm chìm rìa bà xa lô bà thiên bì bê là gara khá nhóm chanh bì cốc tốt lãnh trong cơ lối nâng ngay thì bẩm bờ mẹ gara nâng bê bà chìa mong phẩm buôn rất chân nâng rất dài còn lưu sâu ở vết tu cũng đang pin mình nâng có cái vị trí ở nhung chân chụp cú rồi chân bên nâng cứ khi mình bàn khơi mình bàn lực khơi hay còn bàn lưu sự lưới vậy đó hay khi một phơi phơi vừa bàn chặt ở rắm đòn chân mình đang chơi nhung nâng kỳ vô tới sầm lấp để mua giờ mấy bữa sáng ai mà hiện chân bị chốt bánh bạ trường nè và khai cho nâng đòn chứ ở hiện chập vào lòng tháo nơi cái này nam miền à kia nam miền nơi mình nữ ấy ấp đắng này chừng này kia là đắng anh nó hương cái khơi cái nhóm đắng nhóm sau đó tạm thoáng trong món mình đắng chơi ở quân ông anh như vậy rằng là o nạp đồ phần miền tam ca xua cái đôi chân ca điệp rộp toàn và ông hay lần này đào pin mau trời sầm ra bị xa ngày tròn hơi chân ông dùng ra bậc ca sầm ra đầm bay visa hay trăng hay ông nhầm đấy nâng lực từ bản tố nơi Russia đi chạp pi mong mùi sam sập nít ti một trai từ lạc cá từ một mùa nẹt rô tiền miền vật ông bùm mây nít đầm bay ở quạt bàn cần đầu cần lại từ tuôn nơi cần lại sầm ra sầm rúng hay ở chơi quạt một căn thì nít nơi mong mùi cần lại Russia đi ăn đồ rẻ một tí không khéng nom chuẩn tập trào từ căn bộ tục rồng chấm hơi ai nom quạt một căn tin đi vĩnh hơi bàn môn màu muối xàm sập nơi ti rồi xìu này.